Bhí an amsad an bliain, tá na Radish a sead flúiseach as is staisiad a húsáid. An chiadbáit a chéalas me hénigiad, húsáid is sa brancead agus bhíidir gwyn is saléad is rodaí mar sún. In nóbh, hámaid an rodaí gan de fiúl. Tás nóm míd a dúis agus tóg mí barra agus bón do gachéan Radish. Tá gráim leis an Radish. Agus tá blas sais pebar uig. Ach nár ian tú é rosa tóg sé isteach, bú blas an a hantú cur leis. Ach caillan sé chud an pebar leis. So, gar míad sa ar fad in a gála. Sa trí san roig an blas isteach ar fad. Má has tíana te gág an lán. Okay. Ach just cahat ú bugáni nís mó ámúrta nár bheis sé sig san áin. Chúr míad isteach a máliad. Tá tamari an sothagan, just caithe isteacha, tá búri beag íle, agus son tá an spiasra ón tín, an cúig spiasra ón tín an sothagan. Nis é chur amachar an dré, chur mí seach san áin é feig timpla, sfeithin ón na sosgarí, lehuirach lig, just cimad da húl ar amart, hát sa gmach siad bóca iogat, ach ní hát sa gudit siad as a chéile. An sothagan, tá an pancó, grabhróga ó an tapáin is a hé seo. Agus an sóhan is tá chalóga giosta againn. Chuir míad isteach Pinse salainn. Agus tá búda ó an sóha againn, so is sin a chaibh isteach. Agus son bí tapa go bhóthain leis agus measc isteach le chéile go chéanad. Cíon tún sanna. Tá sé fós an iadrom tééis an ílas go chéanad a chur isteach ann. So chuir míad is sin ar an tré eile agus chuir míad isteach san áin é sin leis. Cadú súla chiméad ar mar ní heas go meach sé casta róáin in éair mar betú á chur isteach ar ríist i duine nó betú chur an gratain isteach san áin. Agus in éis sin chiabúna lí dhéanam míad tá míad a tosnú leis na canan. Téann an canan an í as ar fad leis a mísó bán. So tugaig an bélasáil le chéile. Tá na canan ar fad gar an tá gan níis chuir míad isteach sa pota é seo le búri beag íle de sach. Ní thógas é seo roáda an éair. Tá an síntir an sothagam agus tá an garlóid brút an sothagan. Salan na hánta. Tá sé sin sáis bóca é níis, so sé seo an mísó rodaí mhí na sé a dainech tán agus téann sé anna bhaile go chéan rud a hamíad a gúsáid an sothanuamh. Tá an tráta brút an sothagan agus sé seo uachtar cnó cócó. Ní sé mar an ceancí an reintú sa chana mar sé sin baine cnó cócó. Tá níos mó cócó si gán, tá níos mó do neartán. Agus go chéan rud a bheasca le chéile níis. Cíon sibhan son níis an slí a gathraíon an dá agus a go chéan rud a teach le chéile. Tá bolla íban uig. Tás an níis, raibh míad isteach agus tóin mí amach an pancó. Díreach a gceart. An amsad a bhliain is sé seo rud éigin tha anna gheas a dránún an rud éigin agus séilech an cuir is mód a bheith cuirta le chéile agat agus nár hagat ús seach tránún just an béal ar fad a chur isteach san áin agus tógas sé timpleas béidir ceharú ar a chlaig nó an dua héab suas ar fad. Agus thiach ar na Radish, even. Agus an is amíd chun an béal atá ar fad a chur le chéile. É bhrú timpul ar an tré ar fad. An Radish olamh só chuir míad isteach an sóthaíad. Just scat timpul an rud ar fad. Scat timpul a gartaíad mar tasaíon ar gomeach na raidú isteach a gráim nó thuirtú búrad a don éigin gheosiad an Radish. So an chéad rud eile tá tha tófú teann an sóthagan. As tá sa mbeidh bhris a suas ar fad. As bheith é chur isteach an na brúscar. Tá an pancó againn. Tá an pancó go híbhin mar thás an a bhrisc. As raibh sé isteach san áin feag timpleas ceathair uair a chlaig just cumad a thuúil leis. As thiachar son, as sé sin go híbhin ar fad. Chuna dhéanamh suas ar fad, just chuir míad cúpla dilóg an na hánta agus fiche sé sin deas na hánta.
spialim rud éigin mar seo. Tá blaisán tá sé úr as tá sé díreacharúnacht an amsada bliain.